Ja. Tunniutilaarpassi. Nalunarinitsilu tassa unammersuarnerit ingerlaqattaarput. Futsal iluani unammersuarnerit aallartipput, taava maannakkut kingulliit marluk aallartipput, arnat Ilulissani unammersuassapput sapaatip akunneraanni, taavalu aamma kingullerpaatut 35-ersimasut angutit unammersuassapput, tamatuma atatillugu makittunerput maani. Tassa holderpaaluussi nalunarnikuupput, kisianni ajoraluartumik killiliisariaqarsimavugut. Tassalu maannakkut inernera imaappoq holdit, klubbit 14, 13-it. Una peqataassapput taavalu taakkua ukuupput. Avannaaninngaanniit aallartikkutta Malamuk. Tassa Uummannaminngaanniit FC Malamuk. Taava Ilulissaninngaanniit Nagdlunguaq N48. Qeqertarsuarminngaanniit G44. Kangaatsiamiit FC Aqisseq. Sisimiuniit SAK. Maniitsumiit Kaassassuk. Nuumminngaanniit klubbit sisamat, Nuuk. B-67 marluk. GSS marluk. IT-79 marluk. Taava Kujataaninngaanniit Narsaq N-85. Qaqortuminngaanniit K-1933. Kuummiuniit K-64, tassa Nunatta Kangianiit. Taavalu kingullerpaaput ukua Kulusuk TN-62. Taava imaakkami illoqarfimmeqatigiit, imaluunniit klubbeqatigiit, finalemi naapissanngimmata siulliullugit inississavagut B-67-ikkut, tassa et aamma to. Taakkua makitsissutinnissaat pissanganarpallaanngilaq, inissiinnassavagut pulje et aamma to. Finalertooqinammata taakkua. Aamma taamaappoq GSS hold et aamma to. Taakkua aamma finalemi naapissanngimmata pulje tre aamma firemiissapput. Taava IT-79. Taakkua puljellaassavagut aajuku sisamat. Nukappiaq Arsaq, ativisinnaasuuguni. Inamitaava. Aap, Christian Godtfredsen. Pulje tre. IT-79. Taava pulje firemiissaaq IT. Taava aamma ataaseqarpoq tassa Malamut 3. maj aallartissapput, aatsaat unnuk tikittussaagamik, taamaammat pulje firemi kingullerpaassapput taakkua. Taava sinnera mikitsitilerpugut. Kuukumma. Makineqartoq siulleq ilisassavarput tulleriiaarlugit. Ja, pulje etimissua kina makitsisua? Paarlagiaatseqqalassaaq. FC Aqisseq, pulje et. Taava N-85 pulje to. Taama. Pulje tre kinamita. K-1933. SAK pulje fire. Taava pulje etimut. Nuuk. Taava pulje to-mi Nagdlunguaq N-48. Pulje tre kingullerpaaq K-64. Kuummiut. Taava pulje 1-imut TM-62. Qujanaqaaq Tunuminngaanneersoq inikkoormata, imaallaat naapissinngillat. Aap. Taava kingullerpaat tullia Kaassassuk pulje 2-mut. Taavalu Qeqertarsuarmi G-44 taakkua pulje sorlermissanersoq. Makitsilerpoq G-44 usorissaa, aap, makitsoq. Pulje 4, torrak. Tassa taamaalilluni naammassivugut pulje 1-imissapput B-67-1, FC Arisi Kangaatsiaq, Nuuk, TM-62. Pulje 2-mi B-67 hold 2, N-85 Narsaq, Nagdlunguaq Ilulissat 48, Kaassassuk Maniitsoq, pulje 2. Pulje 3-mi GSS hold 1, IT-79 Nuummiit, K-33 Qaqortoq taavalu Puinnarmiut K-64. Pulje 4-mi GSS hold 2, IT-79 hold 2, Uummannamiit FC Malamuk, Sisimiormiut SAK taava Qeqertarsuarmiut G-44. Torrak. 3. til 5. maj maani unammisaqattaassapput NSC-mi. Qujanaq. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Aajuna unammineq aallartippoq, aatsaannaq nuannerluinnartoq. Pissanganartorlu. Nagdlunguaq arsamik ingerlatsisut marloriaqqallutik immikkoortoq siullermi siuaqqallutik. Arsamik aallartitsipput, unammivaat sineriak futsal. Aappaluartunik kiatillit, aajuna Nagdlunguamiit Markus Jensen, arsamik ingerlatsivoq, Peter Leibhardtimut tunniullugu. Kaali Lund Matthæussenimut ingerlateqqillugu. Markus Jensen, ala, tunniunneqaaq. Nå, iluatsinngilluinnarpoq. Suu. Lars Erik. Siumut appakaanniarnerani. Tassa nallerneqarmat. Frisparkiusoq. Ja, frispark. Uani immikkoortup aappaani siulleq. Ajorpallaarunanngikkaluarpoq. Qanoq asuki. Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq. Akiatungalu Peter Leibhardt. Aamma tunuanut. Utimut, Kaali Lund Mathiassenimut, Peter Rosbach. Periarfissarsiorput Nagdlunguaq. Kaali Lund Mathiassen. Talerpiata tungaatigut. Appakaanniarsarisoq asserneqarpoq Amos Rosbachimit. Minutsit 18, sekundit 36. Suli arsaatissapput. Markus Jensen. Markus Jensen. Ala. Periarfissarujussuaq. Iluatsingajappaa. Kaaleeraq. Kunuuteeraq. Charles Petersen. Gabriel Petersenimit arsaq siuarfigineqarluni. Ala, ajunngivissumik. Suu, aamma Kunuuteeraq aqitsillaqqeqigami. Suu, iluatsingajappaa. Talerpiata tungaaniit Jonas Bak. Uterteqqillugu Charles Petersen. Periarfissarsiorpoq qanoq tunniullugu iluatsingajavillugu. Suu. Taakku immaqa oqarsinnaavoq ullut ilaanni iluatsittartut, ullut ilaanni aamma iluatsikkumaarneri ajortut. Qeqqanoraanni ilimut imaluunniit akeqqamut ingerlasaaramik. Suu. Markus Jensen periarfissarsiorput Nagdlunguarmiut. Tunuatungaani. Kaali Lund Matthæussen. Periarfissarsiorpoq. Markus Jensenimut, Markus Jensen siumut. Kisianni Kunuutaaq Isaksen marsiuttuuffigineqarluni. Ukannguaq Zeebimut. Bruno Sandgren, Kunuutaaq Isaksen, Charles Petersen, Bruno Sandgren. Kunuutaaq. Misilinngaanniit. Misiliigaluartoq. Suu. Talerpigissorujussuummat. Talerpiata tungaa assersornginnamikku. Suu. Orluangajappaa. Nagdlunguaq suli 2-0-imik siuaqquvoq, sineriak suli målinngitsoq. Bruno Sandgren. Måli qulaatingaatsiaqarlugit. Målkast Nagdlunguamut. Siumumiluunneqartoq sineriak siulliuffigivaa. Ukannguaq Zeeb. Charles Petersenimut. Utersimaakannertik Nagdlunguarmiut assersuipput. Suu, aamma taanna immikkoortumi siullermi iluatseqqisorujussuugami. Suu. Ukannguaq aamma paarilluaramikku siuatta tungaani. Suu. Markus Jensen siumut tunineqarpoq. Siuatta tungaani aamma. Aamma tassa. Ala, sakkortunaartoramiuk Kaali Lund Mathæussenimuukkani. Suu. Kisimiivikkaluarpoq tupakkunerami. Naluuneramiuk taama freeqatigisoq. Suu. Aamma ilimagisimavaa akeqqamini saninnguaminiittoqartoq kisianni kisimiivikkami. Kisimiivikkaluarami. Suu. Uggornartuulaarpaat. Suu. Målini pingasuni siuarfigisinnaasaraluaminni annaangamikku. Ait. Soorluuna naallerneqarunaraluartoq. Lars Erik Reimer. Lars Erik illuatungaani taakku aamma torrallaavillugu tunineqarpoq. Aajuku. Tunuaralluiukkaluarput kingullerli amigaatigalugu iluatsinngitsooramikkit. Suu. Minutsit 15, sekundit 56. Tassa amigaataapput. Marlulissaappoq una Nick Reimeri. Ja, malunnarpoq taanna ajoquseq. Aap, Kunuuteeraq torrallaavillugu periarfissanikkaluarpoq. Tassa. Målmandi eqquinnavittoramik. Kunuuteeraq uteriilluni måleqattaaraluarpoq, sineriammi taanna kisimiunerusoq, måleriaqattaartuusoq massakkut piffissami kingullermi. Kaali Lund Mathæussenip arsaq anisippaa. Assut arpaqattaallugu. Suu. Kaali Lund Mathæussen. Peter Stridtimut. Peter Leibhardt siumut. Aamma ajunngivissumik. Oo, au. Tassa torrallaavillugu. Tunigaluarpaa tikissimaneraanngitsoq. Kaali Lund Mathæussen. Kunuuteeraq Isaksen periarfissarsiorpoq. Sineriak. Tuniorallutik, aarit. Lars Erik Reimer. Aqqani, Ukannguaq. Aa. Mianersoqqussummik soorluuna. Attavigineqassasoq. Ja. Suu. Appakaatereersoq. Tassa sineriakkut, immaqa oqarsinnaavoq utaqqikatakkiartuaalaalissagunarami målernissaminnut taava aamma. Tamakku immaqa frisparkit pisariaqanngitsut. Pisariaqanngitsut takullattaalernissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Kisianni tassami nalunngittussaavaat futsalimi qanoq sukkatigisumik. Suu. Neriasaartoqarsinnaanersoq taamaammat utaqqimaarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Taamaappoq. Sineriammut. Qanorluunniit piffissaq sivikitsigileraluarpat målit marluinnaapput. Kinguaqqassutaat. Suu. Kunuuteeraq Isaksenimut aasiit arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Indspark Nagdlunguamut. Carl Louis Sandgreen. Måleriaraluartoq Isak Olsenimit annaanneqarami. Johannes Bak Nagdlunguamut. Carl Peter Strid. Saamiissumik tassanngaanniit pilerinertaraluarpoq ila. Suu. Aamma ajunngivissumik aamma, aana. Carl Peter Strid tassami. Ajunngivissumik. Muta Isaksen. Tunniussarsiorpoq. Ungasianiit. Lukas Aqqalings. Arsaarneqarporli. Peter Rosbach sakkortusaappallaartut nalilerneqarluni dommeriminngaanniit. Frispark sineriammut. Lukas Aqqalings. Kunuuteeqqamut, Kunuuteeq. Lars Erik Reimerimut. Arsarlu Nagdlunguarmiunit anisinneqarluni. 13 minutter, 54 sekundillu. Umiaataapput suli, uani unamminermi. Nagdlunguaq marloriaqqalluni siuaqqavoq. Sineriak sulisertitaqanngitsoq. Amos Rosbach. Forsvarerlualaarput. Suu. Nagdlunguarmiut. Suu. Maannamut. Tassa nalinginnaasumik sineriakkut. Ala. Uu. Frispark. Isumaqataavallaarpasinngikkaluarpoq Lars Erik Reimer. Suu. Kisianni aamma qujanartumik dommerimi oqaluunneqarnermi. Ja. Kingorna eqqissigami. Tassa. Aamma. Suu. Timersortartorpalaartumik. Takussavarput. Uani susoqarpiarnerpoq. Nå, uani arsaq assersorniarnerani ajattooramiuk. Suu. Dommeriminngaanniit oqaluunneqarnermi kingorna utoqqatserfigivaa. Suu. Tassa taanna ajunngilaq. Frispark Nagdlunguamut. Siutaaginnarpoq ajugaarusissuseqarlutik. Suu. Tassa unammersuarmata. Sukataarami tamarmik. Uu, Peter Leibhardt. Saavillugu tunniukkaluarpaa. Suu. Sakkortunaartuugamiuk. Tassa sineriakkut sukakkaluttuinnartussaagamik. 13 minutsit 15 sekundit. Suu. Suli periarfissarivaat isertitsiniarnissaminnut. Arsarnerup annersaa paarivaat. Suu. Apuunnissaa kisianni amigaatigalugu maannamut. Kunuuteeraq Isaksen. Sorlunivoq. Brian Geisler isertinneqarsimavoq sineriammi. Aamma Charles Petersen, Kunuuteeraq Isaksenilu Lukas Aqqalingsilu isersimapput, Isak Olsen målini. Tassa Nagdlunguaq suli 2-0-imik siuaqqavoq. Sineriakkut malunnarsiartuaalaalernikuupput, utaqqikatakkiartuaalaalerput taamaalillutik aamma namminneerlutik immaqa arsarneq aqunniarsaralugu, måleriaqattaarniarsarinerullutik pinerusuugunik imminnut aamma iluaqusingaatsiassagaluarput. Periarfissarsiorput Isak Olsen arsaq. Sinnikkamiuk anivoq. Siuaminerullutik massakkut Nagdlunguarmiut assersuipput. Nick Svendsen. Og Louis Sandgren, Kalle Lund Mathæussen. Markus Jensen iseqqissimavoq. Nick Svendsen. Charles Petersen arsaq siulliuffigineqarpoq. Siumullu ingerlanniarnerani anisinneqarluni. Taamaattumik minutsit 11 sekundillu 53 suli amigaataasut. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqipput. Nagdlunguaq, aap, torrallaavillugu. Aap, uu. Torrallaavillugu Charles Petersen. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Tassa. Markus Jensen siumut saassussiniarnerani, assereernerani. Amos Rosbachilu apulaaramik soorluuna una seeqqua ippinnartoq, annertoq. Suu. Kisianni qujanartumik isersimaannarpoq annerusumik. Annersimannginnami qujanartumik Amos Rosbach aajuna arsaq. Tigullugu. Annerata qaasimallugu arsaq tunniuppaa ataataminnut. Amos Rosbach. Assut Nukannguaq paarineqarpoq. Suu. Amos Rosbach, saamiata tungaanut. Aamma, ajunngivissumik, ala. Lars Reimer, periarfissaq pissarsileruttortoq. Markus Jensenimit asserneqarpoq. Suu. Ilisinneqarlunilu arsaq. Tassa. Uku unammisut naammassippata, N-85 aamma B-67. Tullinnguullutik arsassapput aamma. Suu. KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarnerat. Suu. Maannamut siuttuusut aammalu kingulliusut imminut unammissapput. Maannamut B-67 ni pointeqarami, N-85-ilu suli pointeqarnani. Ukua unammisut maannakkut tamarmik maannamut arfinilinnut pointeqarput. Taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq una unammineq. Tassa uani Nukannguaq paarilluarneqangaatsiarnermi kingorna frisparkinnappoq. Kaali Lund Mathiassenip isussimagamiuk. Suu, takanna sisamassaani tassa Nagdlunguarmiut frisparkiliorsimapput uani. Immikkoortup aappaani mianersulertariaqassapput. Suu. Amos Rosbach. Uu, torrassuartumik. Periarfissarujussuaq Nukannguup isertinngitsuulaarpaa. Suu. Attornerulaarsimasuuniuk målip tungaanut tassa. Arsaq sangutissimassagaluarpaa. Markus Jensen, saamiata tungaanut. Takakkiartortoq arsaq anisinneqarpoq sineriakkunnit. Markus Jensen. Periarfissarsiorpoq. Niassarsiorluni. Carl Louis Sandgren. Salloqittaalluni siumut. Saamiata tungaanut. Ajunngivissumik. Ala. Suli, periarfissarsiorput. Aamma. Kaali Lund Mathiassen. Uu, ila. Uu, arit. Suli, periarfissarujussuaq. Tassa. Ulappupput. Målip saavani. Suu. Ikuallalaaruarpoq. Tassa Nagdlunguakkut una arsarneq qanoq iluatsitaariffiginerullugu. Suu. Ingerlagamik. Aamma isumaqatigiissutiminni ingerlagamik. Isumaqatigiissutitit iluatsillugit arsaramik tassa. Første halvleg 2-0-imik siuareernikuullutik pissutissaqaratik målerniarsarivissarnissaminnik tassa tunuatungaa matoqqaneruinnarlugu. Ajunngivissumik assersuigamik. Forsvarerput. Forsvarerluaavillutik. Suu, taagaqarpugut tassa. Maannamut. Taamaattumik minutsit 30 sinnerlugit isertitsisinngivippaa sineriakkut. Nukannguaq. Nukannguaq. Periarfissarsiorpoq suli. Ala. Gabriel Petersenimillu arsaq siulliuffigineqarpoq. Niassaarpoq. Peter Leibhardt. Peter Leibhardtimut tunniullugu. Frispark. Sakkortuallaamik. Ja. Pineqarsimammat. Pingajussaanik frisparkiliorput. Suu, tassa aamma taanna pissanganalaartorujussuuvoq frisparkip tungaasigut. Suu. Nagdlunguaq tassa isumariarnikuuvoq. Ataasiaq frisparkertitseqqissinnaapput. Ajunngitsumik kisianni taava arfinilissaaninngaanniit straffit. Suu. Aallartissapput. Mianersuutiginngikkaanni taakku kampinut aalajangiisuusarsinnaapput. Tassa taamaappoq. Markus Hansen, qeqqanut. Peter Leibhardt. Tuneraluarlugu iluatsinngimmagu. 9 minut 7 sekundillu kisimi amigaataapput. Kunuuteeraq. Bruno Sandgrenimut, sanneqarporli. Tassa sineriakkut nalinginnaasumik akeqqamik banehalvdelianni ima. Tassa tunioratillaqqittorujussuusaraluarlutik kisianni massakkut paarineqarluarnerminni ajornartorsiuteqarami, aamma malunnarpoq ukua marlulissat massakkut isersimavallaanngitsut. Anniaateqalaarami ilaa. Nick Reimer aamma taakku arsaatini peeqqagaa takusinnaavarput. Iluatsinngitsooqqalaarami sineriak. Charles Petersen, talerpiata tungaaniit, Kunuuteeqqamut. Ola! Uu, torrallalluinnarlugu iserteriaraluarpaa, målmandillu angumeeqqalaarsimagamiuk arsaq. Jone. Iluatsingajaappaat iserteriaratik. Suu. Aamma. Lukas Aqqalings. Tassalu. Tassalu. Lukas Aqqalings tikissimaneqanngitsoq tunineqarluni. Isertitsivoq. Sineriak ataaseqartillugu. Kisianni Nagdlunguaq siuaqqapput suli marloriaqqagamik. Suu. Aamma takuarput akanna timeout korti tunniuppaa dommerbordimut Niels Thomsenip, tassa imaappoq. Sikkangalissapput time out. Tusaalaassavagut Nagdlunguaq qanoq oqaaseqarnersut. Qiikkamakkut inissittarnerput allanngoriartulerami isertartunut tunngasut eqqartoreerpagut. Karl Louisilu Kaalilu ataatsikkuani isimassanngillat, kanna nerliussooq assersuutigalugu. Pivumut tunngasut, sinaaniittunut tunngasut aaqqilaartigit. Piumanerput aaqqeqqilaartariaqarparput. Sallaalligut tajuaassapput. Ila aallarteqqaarnikkut iserniarsareqqilaassuusi. Qaa, hej! Ja, hej! Hej, suli! Tusartoqqilaarusariaqarpoq. Ila eqqarsarnerput iliutsigullu. Suli, illersugassaqarpugut siuaqqavugut. Ai, måleqqilaarta, ai, siuaqqavugut. Arsaq suliniarli. Ha, ila. Ataasiakkaatut pinnat arsaq suliguni ikioqatigiitta. Ammassooq, periarfissaqaqqissuugut. Qaa ila! Tassa uku assersuinerminni qanillineroqqillugit allanngornerat eqqaamiuk tassa qanippallaarunnaramik aamma taamaattumik soorlu takuarput uani målimik naleqarpoq. Suu, aamma ungasippallaalaaramikkit inissaqartilerlugit taamaalillutik aamma målerfigitinnermik kinguneqarpoq. Markus Jensen isertitseriaraluarpoq. Arsarli asserneqarluni animmat. Hjørnertussanngorput. Aamma. Lars-Erik. Lars-Erik Reimer kisimi. Målmand kiserngorlugu. Aamma. Aamma. Tassa. Sineriak marloraartillugu isertitsivoq Lars-Erik Reimer. Tassa futsalimi qanoq sukkatigisumik. Suu. Illuanut saariataartarnersi takuarput. Suu. Markus Jensenip annaagamiuk. Arsaq taamaalilluni kontrarsinnaatilerlugit sineriakkut. Suu. 2-2, suli minutsit arfineq-pingasut sekundillu 12. Aamma annaaqqippaat Kunuuteeraq siumut Charles Petersenimut. Uu. Aa. Ingerlaannaq isertitseriaraluarpaa Charles Petersen kisianni målit uniulaarlugit. Tassa Kunuuteeqqap torrallalluinnarlugu Charlie tunigaluarpaa. Pissanganarpoq 8 minutsit kingulliit. Assut. Torsuussuataarput takanna. Arsaq tamarmik sorsuutigineqarput. Kaali Lund Mathæussen. Markus Jensen. Siumut. Kisianni Charles Petersenimit arsaq siulliuffigineqarluni niaqumminneqarpoq anisillugu. 7 minutter, 32 sekunder. Amigaataapput. Nateq aallartinneqaqqaalaassammat. Takanna Nick Reimer. Misilippaa skuulersorluni. Inuuteqaq siumut periarfissarsiorpoq. Aamma. Oi. Ja. Tassa torralluinnarpinnaartumi Lars Eriu tunigaluarpaa Nukannguaq qeqqaniittoq. Akeqqamilu akornatigut. Suu. Aana takussuarput Nukannguup isertilerialaaginnagassani. Suu. Tupakkami. Suu. Markus Jensenip niuisa akulloqqunnera tupassutigerpasikkamiuk. Suu. Naa, Nukannguaq tunninerluppoq. Naa. Ninngusoorsuugami takanna suli ingerlavugut Nukannguaq. Suu. Tunninerlukkaluarluni. Aana arriitsinnaanut takussuarput. Ilinilu aporamik. Suu. Sineriak periarfissarsioqqipput. Kunuuteeraq Isaksen. Taakkununnga eqqumiilaassooq Kunuuteeqqamullu marlulissanullu Reimerikkunnut Nagdlunguamut taamatut unammilluni. Suu. Ulluinnarni tassami nalinginnaasumik iligisarlugit. Suu. Ukua Kaali Lundikkut Nukannguarlu. Unamminerup iluani unammigamik. Suu. Unammingaatsiarnerminni. Dommerimik naammagittaalliorpajaalaarpoq. Ja, taamaammat dommerip eqqissilaaqquvai. Suu. Iluatsingajaqqippaat aamma. Tassuuguni unamminermi naligiinnarlutik naammassissagunik målit apeqqutaalerujussuarsinnaapput. Taamaammat ippassaq sineriak N-85-imoorami aamma malunnartumik målit. Suu. Amerlasuut pissarsiariniarsarpasikkamik iluatseqqavaat tassuunatigut. Suu. 24-2-mi ajugaallutik. Kisianni Nagdlunguaq aqagu N-85-imut aamma periarfissaqarpoq aamma taamatut målit pissarsiariniarsarinissaannut. Suu. Kunuuteeraq Isaksen. Sineriak periarfissarsiortut Nukannguaq. Kaali Lund Mathiassenimillu arsaq siulliuffigineqarpoq. Nukannguamillu aamma siulliuffigineqaqqilluni. Kaali Lund Mathiassen. Kunuuteeraq. Apukanniarnermini arsaq katakkamiuk. Suli minutsit arfinillit, sekundillu arfineq-marluk. Suu. Markus Jensen. Aqissiaq Gabrielsen siumut aqitsigaluarami iluatsitsinngitsoq sineriak siumut. Tassa kingusinaarluni Carl Louis Sandgren. Kunuuteeraq unitsikkamiuk. Frispark. Tassa tallimassaat Nagdlunguakkut frisparkilioramik, tallianik frisparkiliorpikkunik strafferfigitinnissamut. Takannalu dommerit silataaniit Rasmus Johansenip taanna tunniutigivaa. Suu. Mianersortussanngussapput Nagdlunguaq frispark tungaatigut. Tassalumi. Minik Svendsenip attoqqullakkamiuk arsaq målimiittuni Gabriel Petersen. Salloqittarlugu aana arriitsinnaanera takussavarput. Aamma marluusimasussaagaluarput. Suu. Una assersuisui ilaa. Aamma taama Lars Erik aqitsillaqqitsigalunilu ulorianartigisoq ataasiinnaq naammannginnami. Assersaarisorissallugu. Sineriak Futsal siuarpoq, naak kinguaqqaarnikuugaluarlutik 2-0-iminngaanniit 3-2-mut anguaat. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Tassa. Glidende tacklingi toqornerata kingorna Lars aqqusaartingaatsiaq. Aana uani takulaassarput. Tassa inuttaa piareerluni periarunanngikkaluarpaa kisianni aqqusaartingaatsiarunarami. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. 5 minutsit, 12 sekundillu. Suli amigaataapput. Suu. Unamminerni siullerni Nagdlunguaq aallartinnerminni ajornartorsiortariarlutik. Ukamu sineriakkut. Saalassavut time outimik qanoq oqarniarnersut. Stressilissanngilagut. Suli akiuussinnaavunga uanga ajoraluarlunga. Usikariugutta. Ai, usikariugutta. Sikkerhed peerlugu. Stressilissanngilagut. Stressilerluta imaassanngilagut. Arsaartilluta kontra. Taakkuussanngillat. Qit tusaalaatsi. Pressertariaqarpugut, pressi iluatsisimaarpagut. Målmandi akisussaaffimmi tigusissuuvoq forsvarilu. Suu. Taamaalilluta, hej. Arsaq ulorianartumik pigaanga peertassuarput ingerlaannaq. Piu tatigalugu. Ja, tigummiumaarpara. Ja. Nuigassioqaasi. Aap. Pressimik pisaaqqavagut. Taanna ingerlaannassaaq. Suli qaninnerussuagut. Pressi pujorissarinngitsoq. Presseratta. Iluatsittarpagut. Siuariasaartut malinnaavittaartigit. Uanga puunnissaat tungaanut. Kingataana ajoratta. Tassa sineriak eqqaasitseqqiinertut atorneqarpasippaa una. Suu. Presserinertik allanngortittariaqarnagu iluatsereermat. Taava taanna atuinnarniarlugu isumaqatigeeqqiinnarput. Aamma eqqaasimasinnaagaluarpaat frisparkiliorfigitinniarsinnaallutik. Suu. Straffinnassutigissagamikku. Nagdlunguaq frisparkilioqqippat. 5 minutsit kiserngorput unamminerup naammassineqarnissaanut. Nagdlunguaq marloraarluni sineriak pingasoqaqqasoq. Nagdlunguaq uggornartuulaarniarpasippaa 2-0-imik siuaqqaarnermi kingorna kinguarami massakkut. Ja. Unamminerni siuliani kinguariarlutik siuartarnikuugaluarami massakkut killormut inissipput. Taanna uggornartuulaarniarpasippaa. Sineriak periarfissarsiorput. Nick Reimer. Naa. Nick Reimer pinnermini aamma Peter Leibhardt attuffigisooramiuk. Ja. Aana. Naa. Qanorusussanngorput sineriak. Tunuuteeraq. Asserneqarporlu. Nagdlunguarmiunit. 4 minutsit, 14 sekundillu suli amigaataapput. Hoi, Tunuuteeraq. Ala. Aamma. Suli. Ala. Aamma iluatsingajappaa. Aliorlugu aamma. 4 minut, 7 sekunder. Gabriel Petersen, siumoriakkani iluatsinngilaa ingerlaannarlu. Aamma ala. Lukas Aqqalingsip, iluatsingajappaa. Nagdlunguaq periarfissarsioqqipput. Kaali Lund Mathæussen. Markus Jensenlu ileqqissimapput. Ajunngivissumik aana. Ulloqittaagaluarpoq. Peter Rosbach. Tunuuteeraq. Aamma frisparkimut. 3 minut 35 sekundillu suli. Siumorneqarpoq. Tassa siulliuniunnerminni Gabriel Petersen arsaq tilloriarnerani aana takulaassavarput. Nakunnguarlu aporamik. Suu. Tunnerlunnermini annernerugunarami. Suu. 3 minut 32 sekunder. Uani unamminerup naammassineqarnissaanut amigaataaginnartut. Sineriak suli presserillutik målerniarsarisut. Peter Rosbach. Peter Rosbach. Kunuuteeqqamik siulliuffigineqarluni. Amos Rosbach siumut. Isak Olsen. Taanna Nick Reimerimut. Amos Rosbach, Nick Reimer. Suli 3 minut 11 sekunder. Suu. Nick siumut, Nakunnguup tungaanut. Markus Jensen. Perorsarsiorpoq. Peter Leibhardt. Aamma Isak Olsen. Ingerlaannaq siumut. Ala. Aamma illuanut. Periarfissaqalersinnaagaluarput. Tamarmik. Markus Jensen. Ungasininngaanniit målersinnaavoq. Aammalumi måli iserteriaraluarpaa Isak Olsenillu. Annappaa. Kaali Lund Mathiassen. Arit. Illuanut. Erik. Aamma ajunngivissumik periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aporneqarami Markus Jensen. Nick Reimer uggoraqaluni. Ja. Kisianni paasisinnaarpillugu. Ja. Markus Jensen. Nikuisippaa. 2 minut 30 sekunder. Unammersualaavipput. Sineriak Futsal aammalu Nagdlunguaq. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Reimer. Anisippaat Nagdlunguarmiut. 2 minut 15. Nick Reimer siumut. Kunuuteeqqamut. Arit. 2 mod 1. 2 mod 1, ja. Nukannguup immaqa qeqqanoorsimasinnaagaluarpaa. Suu. Suli aana periarfissarsiorpoq. Suu. Carl Lewis. Nammineq måleriarsimasinnaagaluarpoq. Arit. Markus Jensen. Måli unilaarlugit, unilaarlugit. 1 minut 49 sekundit. Markus Jensen, periarfissarujussuaq. Issatik kingulliit arsartut tamarmik atorpaat, Kunuuteeraq. Markus Jensen. Aap, siumut, aana, Hans Peter. Suli. Nammineq. Aamma isertigiilluinnarlugu. Hans Peter Pars. Ja, ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq. Måli uniulaalaannguarmiit Isak Olsen siumut. Lukas Arpalingsimut. Tassa aamma Nick Reimer. Siuatungaani Gabriel Petersenip asserlu itersaarnerani arsaq siulliuffigalugu Nick Reimerip arsaq isertippaa. Taamaalilluni immaqa oqarsinnaavoq tassuuna unammineq ajornartorujussuanngussaaq Nagdlunguamut ajugaanissaa. Kisianni futsalimi takorupparput qanoq illuanut saariasaarpallattartiginersut. Suu. Uani målipallassinnaasuunik. Ei. Ajoquteqannginnerarpaa dommeri. Kaali Lund Mathiassen, periarfissaq aamma. Rafaelsenera. Dommeri nalileramiuk. Arsaq immaqa attorsimagaa. Aana, Rafaelsenera. Naamik, frisparkiorpasikkaluarpoq. Ja. Suu. Dommeri uani. Straffinnattussaagaluarput. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu marluk amigaataapput. Sineriak arsamik aallartitseqqilerput. Tassa Sineriak. Knuutera siumoorpaa, Gabriel Petersenillu arsaq siulliuffigalugu siumooqqillugu. Lukas Aqqalings. 50 sekundit. Kisimi amigaataapput. Allan Mathiassen, Nagdlunguaq periarfissarsiortoq. Nick Svendsen. Knuuteeraq. Arsaq pilernguppaat. Minik Svendsen. Kaali Lund Mathiassenimut. Minik Svendsenimut. 8 sekunder. Aarit. Ungavilaalaannguarlu Carl Peter Stridtip. Minut sekundit arfiniliinnanngupput. Uani unamminermi. Tassa Aamusip piffissaq ingerlatiinnarpaa. Piffissarsimaavoq. Taamaalilluni Sineriak sisamaraarluni ajugaavoq. Nagdlunguaq marloraartoq. Taamaalillutik 9 pointerput. Sineriak nummer 2-nngorlutik taava B-67 massakkumut aamma 9 pointeqartoq. Ungaginnannguaq unammissapput nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut, tassani unammissavaat N-85 Narsaminngaanneersut. Taakku aallartileraarpata maanngaanniit Nuussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.